Зындгонд аргъау Золушка-йы хъайтартӕ сдзырдтой иронау. Чысыл аивадуарзджытӕн абон уыд премьерӕйы феныны фадат. Ирд декорациты сывӕллӕтты ахуыдтой алӕмӕты дунемӕ. Ирон театры сценӕйы спектакль цӕудзӕн 30 декабрьмӕ. Нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ дӕр уыд премьерӕйы. Ирон театры адӕмӕй къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Стырӕй чысылӕй ӕрбацыдысты бӕрӕгбоны размӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнты уацары бахауынмӕ. Ӕмӕ сын бантыст. Цалынмӕ спектакль нӕ райдыдта, уӕдмӕ уазджытӕн зазбӕласы алыварс сарӕзтой чысыл равдыст. Афтӕмӕй цалдӕр мӕйы дӕргъы театры сценӕйыл удуӕлдайӕ цы спектаклыл куыстой, уый ныр театрдзауты размӕ рахастой. Уыдонӕй кӕцыдӕртӕ ардӕм фыццаг хатт ӕрбацыдысты. Центр Фениксимӕ, Фениксы сывӕллӕттимӕ саккаг кодтам ирон театрмӕ. Ӕрбацыдыстӕм мах ардӕм фыццаг хатт. Тынг разӕнгардӕй нӕм цыдысты ныййарджытӕ дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, что абоны премьерӕ сын тынг ӕхсызгон ӕмӕ ахсджиаг хабӕрттӕ ӕрхӕсдзӕнис куыд нӕ сывӕллӕттӕн, афтӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Бирӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ дзы хорздзинӕдтӕ сӕхицӕн спайда кӕндзысты. Золушка. Ацы чызджы хъысмӕт бирӕтӕн йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ у зонгӕ, фӕлӕ ныр ирон адӕммӕ йӕ фӕлгонц фӕхӕстӕгдӕр. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ирон театры актрисӕ Ольга Земеровайы фӕрцы иронау сдзырдта. Уӕвгӕ спектакльмӕ цӕттӕгӕнӕн рӕстӕг йӕ сурӕты Ольга ирон чызджы сӕйраг миниуджытӕ дӕр ссардта. Зын цард бавзӕрста Золушка, хотӕ, мад, фӕлӕ ацы аргъау цӕй тыххӕй у? Цыфӕндыйӕ дӕр, цыфӕндыйӕ дӕр адӕймаг хъуамӕ хъуыды кӕна, хорз уыдзӕн алцыдӕр уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ сабитӕн дӕр фыццагдӕр уыцы хъуыды хъуамӕ бахӕссӕм ӕмӕ диссӕгтӕ царды вӕййынц. Уый у аргъау, ӕмӕ аргъауимӕ сывӕллон куы сӕмбӕлы, уӕд цыдӕр ног къахдзӕф фӕкӕны. Ӕмӕ мах дӕр, куыд дын ӕй зӕгъон, диссаджы пълӕнттӕ нӕ вӕрӕм нӕхицӕн, хъуамӕ сӕ ма асайӕм, хъуамӕ сӕ бацымыдис кӕнӕм, ӕмӕ хъуамӕ уыцы аргъауы фӕстӕ ахъуыды кӕной, ома рӕсугъд уыди, о, хъӕлдзӕг уыди, о, фӕлӕ цӕуыл ахуыр кӕны уыцы аргъау. Режиссер Хъӕцмӕзты Ацӕмӕзӕн театры йӕ фыццаг куыст нӕу, бӕлвырддӕр та фӕндзӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы спектаклыл ӕмткӕй райсгӕ куыстой ӕртӕ мӕйы. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ аргъауыл цы стыр хъомыладон хӕстӕ ӕвӕрд ис, уыдон чысыл театрдзаутӕм куыд хуыздӕрӕй кӕй хъуыд фӕхӕццӕ кӕнын, уый та уӕлдай бӕрнондзинад у. Это такая поучительная история о том, что скромность и трудолюбие всегда вознаграждаются, если ставить перед собой цели и к ним идти, обязательно в конце нас ждет успех. Несмотря на то, что я старался, ну, я всегда работаю в логике автора, но при этом я немного в эту сказку добавил и своего собственного стиля тоже. Режиссер уацмысыл кусгӕ архайдта спектаклы ныры дуджы тӕваг бауадзын, залы азӕлыд нырыккон музыкӕ дӕр. Уӕдӕ дзы сӕйраг рольты дӕр ахъазыдысты ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын актертӕ. Уӕвгӕ дзы раздӕрау фӕрсӕй-фӕрстӕм ӕмгуыст кодтой цалдӕр фӕлтӕр актертӕ. Уыдоныл ӕвӕрд уыд аргъауы сӕйраг мидис раргом кӕныны хӕс. Хъусыс, ӕз дын куыд дзурын, афтӕ бакӕн! Шарль Перройы уацмыс ирон театры сценӕйыл ӕвдисдзысты 30 декабры онг. Бӕрӕгбоны агъоммӕ ацы аргъауы хуымӕтӕг ӕцӕгдзинад кӕй фӕнды банкъарын, уыдонӕн ахӕм гӕнӕн уыдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Дудайты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ.